Oke, baik. Kita mulakan. Pertama sekali, kalau cikgu ada laptop satu lagi ataupun device satu lagi, kita terus hands-on saja ya. Saya akan tunjuk secara hands-on saja. Jadi kalau boleh satu handphone untuk mendengar, laptop kita terus buatlah sebab kita online kan, Google Classroom online. Jadi saya akan tunjukkan secara hands-on. Baik, terima kasih kerana mute speaker. Oke, saya akan sharekan dulu. Paparan yang seterusnya. Oke, paparan seterusnya ialah, nampakkah? Laman web Google Classroom, portal.moi.edu.my. Nampak? Okay. Ini video kenapa? Benar. Ini kak. Ini kan gede deh. Itu nalogin tuh kali. Ini. Ya keadaan nih. Oke, nampaknya masih ada lagi guru-guru yang tengah masuk. Oke, nampakkah paparan laman web portal.moi.edu.my? Tolong jawab saya di bagian chat ya. Bagian chat. Kalau nampak, saya teruskan. Oke. Oke. Pergi ke address bar. Masukkan link portal.moi.edu.my. Oke. Oke, kita sedang masuk ke laman Google Classroom lah. Ya. Oke. Cikgu mohon mute speaker. Oke. Minta kerjasamanya, Cikgu. Dengar jangan. Ya, minta kerjasama on apa tuh, switch off speaker atau mic deh ya. Dia punya mic. Yang gambar macam mikrofon tuh kasih tekan dia sekali supaya dia mute. Oke, terima kasih. Oke, saya teruskan. Oke, kita pergi ke log masuk. Oke, paparan seperti ini akan keluar. Dan saya sudah apa nih? Auto save saya punya password ataupun email. Email ada sudah di sini. Kalau cikgu-cikgu yang belum auto save,
Cikgu klik ada dia minta email Google Classroom dan kemudian di bawahnya dia ada password. Oke, saya akan terus masuk ke dalam saya punya Google Classroom lah. Setakat ini boleh follow up, boleh follow. Oke. Kalau ada yang macam laju tu kasih tahu saja. Jadi saya akan slowkan dia. Oke, sudah sampai di paparan ini. Ada menu utama di atas nih, ada murid, ada guru, ada sekolah, ada JPN kan? Oke, tadi kita masuk guna ID guru, ID kita sendiri. Jadi klik pada guru nih. Oke, bila sampai di paparan ini, ada banyak yang kita boleh tengok sini. Oke. Ada buku teks digital, ada aktiviti, aplikasi, pusat sumber ni semua. Oke, tapi kita untuk buat kuis, kita pergi aktiviti. Klik pada aktiviti. Oke, Cikgu Halimah, nanti saya ajar yang itu. Di ujung-ujung ini nanti saya akan ajar tentang jawapan sedia ada tuh. Baik, terus masuk ke Google Classroom. Setakat ini boleh follow. Ada yang tertinggal? Oke, klik pada mula untuk masuk ke dalam Google Classroom Guru. Bagian sinilah kita letak kita punya folder kelas-kelas ataupun grup-grup yang kita mau buat di dalam Google Classroom. Oke, saya sudah sediakan kelas 5 kreatif di sini dan ada sudah 9 orang student yang join masuk dan ada satu aktiviti yang sudah kami jalankan di dalam ini. Tapi saya mau ajar cikgu macam mana mau buat satu folder untuk kelas. Ya, jadi untuk paparan ini kita pergi ke bahagian ada tanda tambah di sebelah kanan ke kirinya. Yang ini nih yang saya tunjuk nih ada tanda tambah kan? Oke. Oke, ada dua di situ, satu join class, satu create class. Untuk join class nih, kalau cikgu sudah buat kelas dan ada code dia yang kita boleh masukkan supaya kita dapat join dalam kelas yang dibuat oleh cikgu lah. Tapi saya mau ajar sekarang ni untuk create class, oke? Tekan tanda tambah, klik pada create class, and then tulislah kelas mana. Saya ada satu kelas lagi tahun 5 produktif. Oke, section ni apa-apalah, contohnya nama cikgu ke ataupun sekolah ke, SK, wala, subjek, sains. Saya ajar sains, jadi saya tulis sains lah. And then room ni boleh juga diabaikan saja. Ya, abaikan saja untuk ruangan room. Kemudian kita tekan create. Tunggu sekejap. Dan kita akan create satu kelas 5 produktif yang kita buat tadi. Kalau mau tengok kelas ni balik, yang banyak-banyak tu, pergi saja yang garisan 3 bertindih ni, tekan pada classes. Kita akan nampak kelas-kelas yang kita buat tadi lah. 5 produktif sama 5 kreatif. Oke. Tadi kita sudah buat ni, 5 produktif. Oke, untuk kita mau murid to join kelas ni dan buat aktiviti dalam Google Classroom ni,
kita minta dorang login ke dalam Google Classroom dan masukkan code yang terpapar di sebelah sini nih. Yang tempat yang join tadi itu, tanda tambah tadi itu. Join class, inilah code yang dorang boleh isi dalam ruangan code untuk join kelas 5 produktif. Boleh dibesarkan juga macam ni. Ya, boleh paham kah? Cikgu Aida, bolehkah tolong mute-kan speaker cikgu? Cikgu Aida. Okey, terima kasih. Okey, setakat ni boleh follow up? Okey, terima kasih. Sampai di bahagian kod ni, untuk kita suruh budak join, kita bagi sejak kod ni. Nanti dong join lah. Dong login, lepas tu join menggunakan kod ni. Nanti dong masuklah ke dalam kita punya ni. Macam mana kita mau tahu dorang sudah masuk atau belum? Kita pergi di atas ni. Ada 4 apa ni orang kata? Button kah? Button menu. Menu. Ada 4 menu. Kalau kita mau tahu murid itu sudah masuk atau belum, kita tengok people. Di sini. Bagian teacher, cikgu, student, di sini akan nampaklah senarai nama murid-murid yang sudah join. Okey. Okey, kalau kita mau guru besar ataupun PK1, PK Kokum atau PK Co-Curriculum mau tengok apa yang kita buat dalam kelas Google Classroom, kita boleh add dorang di bahagian ini. Teacher ni, supaya dorang tahu kita buat aktiviti dalam Google Classroom. Okey. Okey. Untuk kita tahu markah dorang selepas membuat aktiviti atau tugasan ke, kuis ke, kerja rumah yang kita bagi, markah akan terpampang di sini. Tapi sekarang ni masih kosong lagi, murid-murid pun belum ada. Jadi belum ada lagi lah penggradean di sini, markah-markah murid. Dan di bagian sinilah kita akan buat kuis, bahagian classwork. Okey, cikgu-cikgu, boleh follow up kan? Boleh teruskan ya? Okey. Okey, untuk bahagian classwork ni, di sinilah kita buat kuis, buat assignment, hantar tugasan kepada murid. Ya, kita pergi saja bahagian create ni. Okey, di sini ada assignment, kuis, question, material, reuse post. Okey. Tapi hari ini kita fokus kepada kuis dalam Google Classroom. Jadi saya akan klik bahagian kuis lah. Okey, sampai di paparan ini, kita abaikan saja title, instruction ni semua. Kita terus tekan yang blank quiz Google Form ini. Okey, blank quiz Google Form. Ada. Okey. Dan di sinilah, bahagian inilah kita akan buat quiz menggunakan aplikasi Google Form. Okey, contoh kuisnya kuis sains tahun 5. Tajuk tenaga. Okey, untuk form description ni kita boleh tulis arahan soalan ataupun arahan kuis contoh Contoh, jawab semua soalan. Okey, itu. Ataupun boleh juga kita buat disediakan oleh Cikgu Sulaiman. Begitu. Okey. Sampai di situ. Okey, kalau kita mau soalan ini ataupun kuis ini secara public,
dijawab secara publik. Maksudnya siapa-siapa pun jawab. Kita boleh minta nama. Oke, nama contohnya. Nama penuh. Oke. Di sini ada pilihan sama ada kita mau dia short answer ke, paragraph, multiple choice. Tapi untuk yang nama penuh ini sesuai untuk short answer lah. Oke, begitu ya. Oke, untuk tajuk di atas itu kita boleh ubah juga ikut tajuk yang di dalam nih. Kuis Sains tahun 5. Oke. Oke, kita pilih short answer. And then ini soalan yang cikgu siapa tadi, Halimah kah ya? Suara tidak jelas. Wah, ada masalah lain lah tuh cikgu kalau suara tidak dengar tuh. Minta maaf lah. Ikut line masing-masing cikgu. Kalau line oke, dia boleh dengar lah. Kalau line tidak oke di kawasan cikgu, mungkin suara dia putus-putus. Oke, kita kena klik require nih supaya ini mesti dijawab. Contohnya nama penuh ini kan, dia ada akan 1 star di sini, mesti dijawab. Kalau tidak dijawab, dia tidak akan ke soalan seterusnya. Oke, soalan Cikgu Halimah tadi. Cikgu Halimah ada lagi kah? Oke, soalan Oke, ini belum soalan, ini baru nama. Kemudian untuk kita tambah soalan seterusnya, kita tekan pada butang tambah ini, add question. Oke. Oke, contoh. Nama sekolah. Ini kalau kita mau buat kuis ini, dijawab secara publik. Nama sekolah. Oke, short answer. Tekan require. Oke. Oke, seterusnya kita pergi terus ke soalan. Untuk ke soalan quiz, kita klik pada ya bahagian add section nih. Add section ini maksudnya kita jawab dulu ini, lepas itu ada button next, baru kita nampak paparan yang seterusnya. Kalau macam yang ini, tambah soalan saja, kita akan nampak dia dalam satu paparan saja, dari atas sampai ke bawah. Tapi kalau kita tekan yang butang ini, add section, dia akan ada satu button next untuk kita ke paparan seterusnya. Boleh cikgu? Oke. Oke, klik pada add section, sebut sini maklumat nama penuh sekolah. Kita start sudah soalan. Oke, untuk section kedua, kita boleh sudah letak soalan. Tulis tajuk dulu. Baik. Oke, soalan pertama kita add question. Oke. Ada yang buat hands on kan nih? Kalau ada, kalau saya laju bagi tahu saja ya. Oke, kalau ada, kalau tiada yang buat nota-nota pun boleh juga batu. Baik, soalan. Contoh soalan pertama. Soalan tenaga, oke. Nyatakan tenaga yang boleh diperbaharui
Oke, contoh soalan ah. Oke. Untuk pilihan jawaban kita boleh guna multiple choice lah, dia sesuai. So, kita boleh bagi aneka jawapan dan dipilih satu saja jawapan. Oke. Untuk checkbox ni, kalau ada 2-3 jawapan lebih lah dalam satu soalan, ada 2-3 jawapan lebih. Oke. Baik, contoh jawapan dia yang pertama, nyatakan tenaga yang boleh diperbaharui. Apa ya? Biojisim. Pilihan jawapan dia. Kedua, tenaga surya. Tiga, batu karang. Biojisim, surya, Okey, ini contoh-contoh soalan yang pertama, nyatakan tenaga yang boleh diperbarui. Okey, soalan Cikgu Halimah tadi, macam mana kita murid itu jawab dan dia terus dapat jawapan, kita klik pada bahagian answer key ni. Nah, klik pada bahagian answer key. Okey, di sini kita letak berapa markah kita mau bagi. Satu soalan contohnya kita mau bagi 5 soalan untuk 100 markah. Jadi kita letaklah markah di sini 20 markah untuk satu soalan. Okey, begitu ya Cikgu. Kemudian kita nyatakanlah apa jawapannya di sini. Kita klik akan berwarna hijau. Di sini jawapan. Kenyataan yang boleh diperbarui tenaga surya. Kemudian kita boleh tambah lagi kalau murid itu jawab salah, apa feedback kita. Kalau dia jawab betul, apa feedback kita. Contoh, kalau dia salah, kita maaf, coba lagi. Oke, kalau dia betul, tahniah. Anda percaya. Nah, begitu. Ataupun kita explain jawapan yang betul di bagian incorrect answer lah. Begitu. Jadi lepas tu kita akan save. Saya harap ini menjawab soalan Cikgu Halimah tadi. Okay. Dan bila kita post ni nanti, bila dorang jawab, dorang akan terus dapat jawapan. Sama ada jawapan dorang itu betul atau salah. Direct. Ya. Okay. Kemudian kita klik done. Okay. Ombak. Okey. Boleh paham Cikgu? Okey, jelas lah. Okey. Ada yang tertinggal tidak? Jadi saya teruskan. Jadi saya kena buat juga 5 soalan supaya kita boleh nampak nanti macam mana budak-budak jawab. Okey. Soalan yang kedua.
Oke, itu soalan kedua. Jadi kita tambah soalan yang ketiga. Oh ya, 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 ya. Kalau melibatkan gambar, terima kasih Cikgu Emi ya. Oke, kalau melibatkan insert gambar, saya lupa pula. Oke, kita pergi sini contoh. Kalau kita nak jawab ada gambar di dalam soalan kita, kita klik saja pada bagian ini. Nampakkah? Yang ada 4 segi, ada gunung-gunung. Saya mau terangkan tadi, tapi saya terlupa. Terima kasih kepada Cikgu Emi. Dari mana Cikgu Emi? Saya rasa SK Timbang. Oke, klik pada ini. Oke, di sini ada macam mana kita boleh insert gambar dalam soalan kuis. Kita boleh upload daripada file kita. Kita boleh ambil daripada kamera, by URL, ataupun foto, ataupun dalam Google Drive kita, ataupun Google Image Search. Contoh, search email tadi, soalan dia apa? Soalan dia tadi tuh. Oke. Contoh kita ambil petroleum. Ambil gambarnya, add image. Pergi Google Image Search kalau kita mau cari dalam internet ya. Petroleum. Oke, klik. Oke, kita boleh nampak sini banyak gambar. Pilih saja mana-mana yang gambar petroleum. And then kita klik pada insert. Maka gambar itu akan terpampang di sini. Sama juga dengan yang soalan tadi. Boleh cikgu-cikgu? Setakat ini dapat? Mari duduk angkat dulu. Oke, boleh ya. Oke, kita alang-alang sudah. Paham ni. Oke, alang-alang sudah. Oke, kita buat teruslah semua ya. Kompak. Ya tu, tutup lampu, tutup pintu tau. Klik dan insert. Alen, Surya. Oke, terima kasih Cikgu Asmir. Cikgu Asmir bekas cikgu saya dulu nih. Terima kasih ya Cikgu. Oke. Oke, Google Image Search. Type lagi apa tadi ya? Dan seterusnya angin. Oke. Macam ni kalau kita mau letakkan gambar. Nyatakan tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Ini pilihan jawabannya. Dan kalau kita mau jawaban itu ada marka. Di sini kita kena klik pada bagian answer key. Answer key. Kemudian kita letaklah marka dia. Kita buat 2 soalan sajalah ya cikgu. Supaya macam masa kita ni macam tidak mengizinkan. Sini kita letak 50 soalan. 50 soalan, 50 marka, 2 soalan saja. Tidak relevan lah, tapi ini sebagai contoh saja. Nanti cikgu buat sendiri yang lagi banyak lagi lah. Ya. Kemudian kita klik jawapan yang betul. Tidak boleh diperbaharui. Oke, tanda right sini. Lepas itu kita add answer feedback. Ini kalau cikgu tidak mau buat pun tidak apa.
Tapi untuk bagian ini kita buatlah. Coba lagi. Oke. Klik done. Dan kita ada 2 sudah soalan. Sini kita kena tukar dia punya. Apa tadi? lima puluh markah. Oke, setelah selesai cikgu-cikgu buat soalan dan jawapan. Oke, setelah selesai kita buat soalan, kita pergi bagian sini. Kalau kita mau nampak cantik sikit kita punya paparan tu, kita boleh kasih cantik dia sikit. Contoh kita mau letak dia punya header. Klik pada choose image. And then pilihlah mana yang cikgu suka. Header saja ya. Di sini ada dia punya kategori. Okay, kalau saya suka walk and school. Boleh juga upload, kalau mau upload gambar sendiri boleh juga melalui foto dengan upload ni. Ambil saja di kita punya laptop ataupun dalam file lah. Okay, saya suka walk and school. Saya pilih untuk bagian quiz ni, oleh kerana dia science, saya suka pilih bagian ni lah, header yang ini. Okay, kemudian kita klik pada insert. Dan paparan seperti ini akan keluar ya. Kemudian kalau kita mau tukar dia punya font style, yang saya gunakan sekarang ni basic, ada font style sini ada 4. Basic, decorative, formal dan playful. Contoh saya guna playful, jadi kita punya tulisan akan berubahlah, fontnya akan berubah. Okay. Dan kita tutup saja. Okay. Okay. Seterusnya, setelah kita buat sedikit customize theme, kita tengok kita punya soalan macam mana. Contoh dia. Beginilah yang akan keluar di paparan murid. Nanti orang akan jawab. Yang ini button next nih, kita kena isi dulu yang ini. Baru kita tekan next. So, tadi kita bagi dua section, satu section yang ini, section yang kedua yang quiz tadi. Oke, paham kan itu? Oke, sampai di sini kita delete saja yang preview tadi itu. Kita balik ke asal yang kita boleh edit. Sini ada markah, total point 100. Dan di sini kita yang penting, cikgu ambil perhatian di sini ya. Pergi ke setting. Oke, ini yang paling penting. Saya mau explain tentang generalnya. Oke, kalau kita mau yang buat quiz itu menerima respon, kita kena klik yang inilah. Maksudnya kita akan bagi respon kepada murid yang ikut jawab kuis ni lah. Ini kalau kita mau collect email, ya klik saja ini. Nanti dia akan otomatis bagi email untuk kita isi di bagian ruangan sana. And then kalau kita mau kuis ni bila murid submit, respon, dorang akan dapat respon lah di email dorang masing-masing. Okay. Itu kalau if respondent request lah. Kalau kita mau dorang direct dapat ke email, klik pada always.
Oke, ini restricts to user in Ministry of Education nih. Kalau kita mau kita bagi kebenaran kepada murid untuk masuk. Maksudnya kita bagi macam sekatan lah. Ya, tidak semua boleh masuk. Ya. Tapi saya jarang guna yang ini. Sebab saya suka murid saya isi ataupun guru-guru isi tidak ada sekatan lah. Tidak payah lagi minta request daripada admin. Terus dorang boleh jawab. Jadi unklik yang ini dan kita klik yang kalau kita ini limit to respond nih. Limit to respond nih kalau kita mau kuis itu, soalan kuis itu balik-balik murid boleh jawab. Ya. Tapi kalau kita tidak mau dorang jawab balik-balik, kita klik yang ini limit to one response. Sekali saja dorang jawab. Tapi kalau kita mau dorang jawab balik-balik biarlah jawab pertama salah. Yang kedua salah, kemudian yang ketiga betul lah, tidak tidak ada masalah pun. Cuma kita unklik lah yang ini. Nah, biasa saya buat anak saya unklik lah supaya murid-murid boleh jawab balik-balik. Oke. Oke, responden can yang untuk bagian ini murid-murid boleh edit balik lah jawaban dorang. Ya, tapi saya jarang guna nih, saya abaikan saja yang ini. Saya terus kepada ini lah. Ya, ini sesuai untuk guru lah. Ini untuk guru. Selesai untuk setting nih, kita klik saja save. Oke, maka murid-murid pun boleh sudah menjawab. Tapi belum lagi, kita kena share link dulu. Oke, selesai bagian setting. Oke, kita pergi pula ke bagian button send ini. Oke, button send. Kita klik sini. Oke, sini kalau kita mau collect email, oke, boleh melalui email, link dan apanya. Ini embed, kalau kita mau soalan ini kita embed ke mana-mana laman web pun boleh pakai yang inilah. Ya, tapi saya biasa guna link. Link. Dan link ini panjang kan, jadi kita boleh kasih short lagi dia punya URL tuh. Klik saja pada shorten URL. Oke. Ataupun kalau mau lagi simple, buka satu lagi address bar, pergi ke shortener. Ya. Oh, mana Pak? Cikgu siapa nih ya? Oke, cikgu tolong off speaker cikgu, mic. Oke, klik pada shortener tuh, URL shortener. Kita klik saja sini. Mohon kerjasama kepada cikgu yang on mic itu, tolong cikgu siapa-siapanya. Bising-bising tuh di luar tadi. Cikgu Suzana, tolong mute-kan mic. Oke. Ada lagi siapa lagi yang on mic? Oke. Sorry Suzana. Oke. Baik. Oke. Cikgu Denis, tahan dulu cikgu. Oke, tadi shortener tuh mana sudah tuh? Siapa? Shortener. Alamak, sudah bilang sudah.
Sekejap ah. Oke, yang link tadi nih kita boleh copy lagi sekali. Dan kita pergi. Ini untuk menyingkatkan lagi atau men-shortkan lagi kita punya URL lah. Kita pergi URL shortener, and then kita letak saja di sini. Paste sejak sini. Ini link kita yang panjang-panjang tadi. Kemudian kita klik pada customize link. Nah, di sini GGGG ya nih, GGGG nih. Jadi kita boleh type lah sini. Contohnya kuis sains tahun 5. Boleh jarak juga ya cikgu, supaya senang lah. Dan kita shorten URL lah. Nih. Nah, inilah link yang senang, yang mudah kita ingat. Dan kita boleh generate juga untuk dia punya QR code. Terus direct di sini saja. Nah ini. Ini kita copy saja. Copy image, and then masukkan dalam kita punya ruangan yang perlulah. Jadi kita ambil nih. Copy saja. Dan kita sinilah. Oke, kita boleh padam sudah yang ini, cikgu. Oke, siap sudah kita punya kuis. Link tadi itu kita boleh share kepada murid ataupun kita masuk semula ke dalam link ini yang murid punya tadi. Kemudian kita pergi add. Create pun boleh juga. Ini baru. Klik pada add. Klik link. Dan kita paste saja link kita tadi itu. Dan kuis itu akan tersenarai di sini. Kemudian barulah kita tulis tajuk di sini. Kuis sains tahun 5. Instruction, jawab soalan. Oke. Di paparan ini pula cikgu. Di paparan ini, oleh kerana kita masuk ke dalam kelas 5 produktif, jadi paparan ini nanti akan diterima oleh murid-murid di tahun 5 produktif lah. Kecuali kalau kita mau bagi kepada murid luar, kita guna link yang tadi saja. Link tadi ini, yang link ini kita gunakan untuk kita paste di mana-mana lah. Tapi untuk dalam Google Classroom, murid-murid yang ada dalam kelas itu sajalah yang akan menjawab. Contoh, markah yang kita bagi 100. Di sini kita boleh bagi due date. Sampai bila dorang boleh buat itu kuis. Kalau kita mau dalam 1 hari, kita letaklah 1 hari. Contohnya, kita mau dorang jawab 1 hari saja, besok dorang mesti hantar. Jadi kita klik pada tarik 2 April. Ini masa. Masa nih jam berapa paling lewat. Contohnya 11.59 PM lah. Dan klik sini. Topik. Boleh cipta topik. Tenaga. Oke, selesai di sini. Untuk bagian rubrik nih, kalau cikgu mau rajin, bolehlah buat rubrik untuk soalan-soalan ini. Ya. Tapi kalau macam malas, buat sejak kuis yang biasa nih. And then kita, yang langkah terakhir, kita perlu assign dia. Assign dia, automatic. Kuis ini, tugasan ini, akan murid-murid dalam kelas itu terima. Dan mereka boleh jawab lah. Ya.
Setakat ni boleh terima kan cikgu? Boleh terima. Boleh follow lagi cikgu? Masih ada di ruangan Zoom. Oke, oke. Masih ya? Oke, sampai di sini murid-murid akan bukalah kuis sains tahun 5 dan ini dorang akan jawablah. Tapi mesti login ke dalam Google Classroom. Dan status guru dan murid di sekolah akan sentiasa update lah. Tidak adalah sudah laporan daripada PPD yang mengatakan murid belum login, guru belum login. Di sinilah semua. Oke. Oke. Saya rasa cukup setakat itu. Saya stop share dulu untuk bagian ini. Ada sebarang soalan? Oke, saya share lagi satu. Sesi Q&A. Oke, cikgu mau guna speaker ke ataupun chat boleh juga, tidak ada masalah.